Jisu. Mhidzü nunu prushü di, ciepfü di, uko pie chüpfü di, kenei nunu reta, u pie chüpfü di vorta di, peteko vor puo mhodzü nu bate, Jihova tse we. Kehou puotei bate, uko keze di, mhathoko sede voketa shü zo we. Jihova tse puotei kevi kezha hau la, Jisu Khrista zapuzayie, thetshe therhu sü pete puo vie zo mu therie nu pie se di siro, Jisu Khrista u rhakelie za se. Easter teikie krotho keseko za nu, siro executive mu u council khro kehou krie puo di kenie thenumia krotho kepekro bayakezha, thenumia tsüphrü peteko za nunu rei kenei se di, tsiedo theja lieta di Niepuu pfhü vorkelie peteko petsoshüya mu krotho za nu, krotho sünu nieko peteko zekelie sü chüya we. Siro tsiedo thezie kekra rei ler uko donu bakecü sü ngu ba, hako la u nei thor mu u chü kethepfu thor tha. Uko puotei bate süla a Therie a programko nieko rei petenuo program nieko dzie nu bate derei a rei program nu phrüla shünyüte. Uko peteko keze di Jihova tse shükhe. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Themiako vor pedze shü zo, sizorei uko mhathoko sede baketa chütuo. Niepuu zha khise kehou, Khrelhouzha 25 Doshü 2026, puotei keba 10 teidi. Kehou kese, Enoli Neithünuo Kire, die kepu Reverend Khrio Mezhü, Pastor CRC Rüsoma. Tsali krüta, Enoli Rikrie Rupreu, Ketsekhu 222. Medzi vo ketuo, sede kecha, Enoli Visatole Kikhi. Kethodie kephrü, Enoli Thenunie Kets. Kepesi kechü tei, mhangu tei mu kecha, zhapu tsali, CRC Tenyiphe area. Krotho tsali puou ro, ECR TK Khor. Süsie kenieu ro, CRC Ciepama, CRC Ciepa Model, CRC Viphoma, CRC Menguzuma, CRC Piphe area. Süsie krüta kesako la kecha tei, zhapu tei, kepuca. Süla nieko pfhe ba zoliecie, nieko puo teisozha morei puo bavüdou sikemo la. Mathi 25:13. Süsie Niepuu mezhie kerükra he, thekha kecha, isidi tsiedo uko program chüpie ba. Therie nu uko peteko keze di, sie thalie di, u kejo kemuko, u keraketuo süko se di, Niepuu mhodzü nu süwatuo, dophi chakoko penyülie isidi, mhatho kekrei nu votuo. Niepuu die nu silie, Mhasidie 28, 13 mu 14. Themia kehoupuorei puo kephoumako he seketuomia vi kehelie kenjü zo. Derei themia kehoupuorei süko phrawa, tsiu chü moketamia, sümia ngukemezhie ngulietuo. Themia kehoupuorei u nou re kezhamia mha kesü nu tecütatuo isidi pushü. Süla uko keze tsiedo, u keraketuo süko ha phrapie se Jihova mhodzü nu sütuo we. Pete keze Jihova tse shükhe. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Niepuu mhodzü nu vorya le hieko. Ngukemezhie puo le. Mhodzü nu mha kekra nu Niepuu a tso mu tuoya le. No pese pelekeshü kekra chükezhüko chülie motuo la le. Niepuu tsiedo, Niepuu a kephoumako se di mhodzü nu vorya. A thuo a za süko nu chülie mo. A kro so peko mhodzü nu rei, a krotho mhodzü nu rei. Niepuu, a ki pu, a kehou, a mia puo puo hi dzü nu Niepuu mhodzü nu kekrei kediketuo Niepuu, Mha kekra nunu a tso motuoya le, no a chü kemesapie a tsücie, a kejo bapie a tsücie. Niepuu, a kikru kejo bacie, a seyie kejo bacie. Siro Apuo, no hieko ngumezhie di ciedo. Hieko zelie di kemesa kinu sükelieko pete mia puo mokecü. Hieko Niepuu themia peteko phouma le, Ukepenuopfü zo kevi tsolie mo le silie. Hieko mia puo mokecü mhodzü nu ci tso mo laya le. Niepuu ciedo hieko kephoumako se di. Ciedo Puo hieko ngumezhie di. Hieko mhatho kekreiko chü moketa mhodzü. Ngumezhie hieko mia puo mokecü, kejo kemuko. Hieko kephoumako va pie hieko tsülie di Jisu za nu hieko kephouma phrashüwe. Amen. Jihova tse, Jihova tse. Ciedo sede kecha liro, eno Levi Satole kikhi siba süla puo bu shie di a la rei, uko mhathoko la chashütuo we. Puotei kha puo tsüshücie. Tse we, Kepenuopfü Jihova, puotei kevi kezha hako kese se tuo di. Puo Kemesa Ruopfü nunu uko chathapie, uko bu vor di, u rüna, u kehou rüsoma, thechü hanu, puoko theja süko sü se di uko bu, teigei kedi nu lelieketuo. U kemerü süsü pfhüliekevi teipie uko tsüshü. Uko Niepuu chatha hau ha rhu di, u kehou rüsomia rünamia shierei. Thie, ACRT kepfüko ha khriethor zo di, uko bu ndu zü, ndu nzü, uko bu vor kehou va seu kehoulie di. Theja kekra ngulie di, uko nei se baketako la, uko keze di, peteko, thetse therüpie Niepuu tsüshü di, a bu ciedo uko kerüsuo mhatho chü voketuo hako la kecha chüshütuo me. Keze Jihova tse do khe. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Haleluya, haleluya. Kerhei ngukemezhie n chükepfü, hieko Puo, hieko Kepenuopfü Jihova. Tsiu kephouma nunu hieko rha mu kelalieketa, Niepuu Jisu Khrista. N kekhrie süsü za mu sü zo vo. Kaketako mu suoketako rei tsoketa, ngukemezhie kehou thela hauha ta tso thakecü süsü chükelieko la. Hallelujah, praise the Lord. Jihova, n za tsheya we, n za bu zapuzayie thetse therüpfükelieu chüliecie. Hallelujah, kekhrie mhathoko, hieko se n tshe rhushütuo, hieko bu ketsi ketsolie n jüte. No teigei nu, nuonuoko mhathoko meho batuo kecü no pukeshü kemhie. Thejau bu kijü nu cürlie di, thie u rüna u kehou mhatho hako ha bu mhodzü nu, no n die phrakeshü kemhie, rünau mu kehou bu theja pfhüsatuo shie, mu ACRT keko bu vo hanu kehou di, kecha nu kekhozhatuo ikecü no n dieu. Hieko chathakeshü medzi di hieko ACRT kepfüko themia kedipuo vor di, n za keshü shi, no hieko meho puo hieko kechako no rünyü mu kelashü batakecü, hieko rükra di kethezie pete pie bavüdo hanu rei n tsü lashüya we Niepuu Jihova. Hallelujah, kerüsuo kehou ciedo hieko sede tuo kezhü hau nu. No japie n kituopfü hieko president chü kevor, n kituopfü, ciedo n kehou tashütuo ze. No kekuo khapie puo kekuo chü, kezie khapie puo kezie chüshü, kethepfu ruopfü kha puo chü kethepfu shü. Puo geinu kehou tapie, ruopfümiau pete selie kevi, theja kekuo khapie puo tsücie, Niepuu Jihova. Hallelujah, ciedo, n ketho die phrü se vor hieko ze kezashüketuo n kituopfü shierei, no kekuo kha puo tsücie, theja kesa khapie puo khruohishücie, puo bu phrükeshü geinu, Jihova theja kesa ngulie mu. Di, uko ya pu geinu, mha kekra hieko chü kemene, hieko chü kesürho, hieko nu thu pelo, hieko kepeleu pela share di n krus meho di, hieko bu hieko nei thor di, teisozha hako tsa kedelieketako la, hallelujah, praise the Lord, Puo Jihova n za tshe thor we, hallelujah, praise the Lord. Japie ciedo. Jihova tse, u kepethapfü pezie, puo vor di uko peteko la kecha chü pevi se shüte, Niepuu bu japie n tsücie. Siro, uko cie va liro, keze di, sede tsali sünu votuo, ciedo, tsali tashüketuo liro, tsali krüta, vikrie, rüpreo, süsie, baza kese pfü liro, neipfü kerütsü, isi ba süla, puotei pie unie tsüshücie. Unie share unie mese nu chü pevi sekeshü la Niepuu bu japie nie tsücie. Siro, uko cie liro, Kethodie kephrü, Enoli Thenuli Kets, isi ba süla puoteiu pie puo tsüshüzhie. Puo sie zhü zü ki themia huo register chülie mo ba liro, pa di theza ru phre si zekecü, kepesizhie ho, süla nieko thutsolie mo kebako pete nie za ru shücie. Jihova tshe, puotei kevi hako ngukelieko la, thetshe thuru pete se di Kepenuopfü Jihova tsüya we. Siro, Khrista uko peteko rhakelie za nu, a kikru za nu, u kicha Kohima town nu thenumiako tho kesepfüko za nu, siro, uko Angamipfüko ko tho kesepfüko za nu, Aramia, Garphemia, thenuko ketho za nu, CRC AG ro thenumia ketho za nu, siro, teicie kesa ngukelie za nu, kenei si di, kepelemia lerkebako pete kelushü we. Jihova tshe siro, tsiedo a Kethodie phrüpie uko kezalie kenu liro, Mathi thuthe 25, khuso 1 nu 13 hau se di uko keza kecü sü chütuo. Mathi thuthe 25, khuso 1 nu 13. Die cayieu liro, rümia kerüpie kedevi keshü. Siro teigei kedie hakemhietuo, rümia kerü, u mitu buko pie yasau ze kesetuo kevo mhie zo. Süko mia pengou mhalie mo, mu mia pengoue mhasi. Rü mhalie kemo pengouko, u mitu buko pietuo. Derei terüe situo mo. Derei mhakesi pengouko, mha buko nu terü tsiu, mitu buko sapietuo. Siro yasau vor menuota, süla rüko rüngu ba di zeta. Derei khiso teiluo mia sie khui di, hare, yasau sü par puo zeliecie. Sitsie rüko pete sielie di u mitu buko lo meza phrelie. Siro mhalie kemoko sie, nie terü huoyo pie hie tsücie, kekreilamonyü hie mitu buko mhetatuo zhü keta la. Derei mhakesiko sie chüleshüte, siwa ro nieko la rei mu he la rei tsatatuo, nie thuo voziyakezhako kinu khrülietacie. Süla uko sü khutuo vota tse, yasau vorta, mu dodzüpfü kebako sielie di, yasau ze nuyie heu nu lelie, sitsie kikhau khawata. Süsie nu rü kekreiko rei vo tsolie di sie, Niepuu, Niepuu, kekra khrüshü hie tsücie. Derei puo sie, a nieko ki pu tuoshütuo, a nieko si mo we, süla nieko pfhe la ba zolie. Kekreilamonyü, nieko puo teisozhau mu puo ba vüdou sikemo la. Jihova tshe, Niepuu japie puo die kerünyüko peteko tsü thenyü. Jihova tshe, uko kepethapfü pezie. Niepuu die se vo di phrü pevi sekeshü la Niepuu japie n tsücie. Siro, uko cie keze di mechü kecha tei nu votatuo süla ketse mu rüsuoko bu kholie. Sidi nko thie liro service puo cie ba mo süla, süse chü di nko kehou tuo ho. Nieko pezie rei nieko share-lie. Sidi, uko share kezhü ki, hieko ciu va, Niepuu chatha program ha ngukelie. Thenupie kekra, rüsuomia rüna nu rei themia kekra cie rei, kepele za di chü se chüliekemo themia ba lo shie, sikecü la. U mia zono bu vor hanu ha mhidzü se di, rüna hau pra zolie di hanunu chashü di, rüsuomia rüna bu rei theja ngu morosuo kezhü la, uko bu CRC rüsuomia kehou bu hau pesüliekecü, süsü se di, Niepuu chatha hieko pesishü, sikecü la, hieko kepfhesi vo di, uko Kedieko Niepuu ki theja chatuo khe, keze thethepie pie Jihova tsütuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. A teisonhie Niepuu sie metsituo, Niepuu a n die zo. Khrista, a ze ketuo la nu, a rüve hau siketa nie, kijü hau khawa di, lüsuo si kemo ra vo, Jisu ze lutatuo, kide puo a neituo shi. A cie a nei keba, a kelakelieu la, Niepuu Jisu Khrista, a ze ketuo la nu, kide puo vortuo shi, a si kemo la nu, puo lie chü zota di, puo kevor pfhe batuo. A rüve hau siketa nie, kijü hau khawa di, lüsuo si kemo ra. Uko tsali kevi tsüko rünyükelie la keze ba, Jihova tshe phreshü khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Siro, ciu va liro, zhapu tsali, CRC Tenyiphe area isi ba, süsie krotho tsali, puo liro, ACRTK Choir, kenie ro, CRC Ciepama, CRC Ciepa Model Village, CRC Viphoma, CRC Menguzuma, CRC Piphe area isi di, kehou kekra se di, kesashü, kehou pete bu ler di hanu, Niepuu lie süsü di theja ngulie kenyü la hieko, kehou kekra hie di, cie zo we, derei nko chü kesa keshü sü chü ho, u nei thor zo, puotei kether di nieko tho chü di selie vite ho. Salie kevi tsüko rünyü kela, chükeshüko bu rei theja ngulie, rünyükeshüko pete theja ngulieketuo la keze Jihova tshe lashütuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Siro ciu va ro, mha ngu la kecha tei sü pebatuo. Uko tsiedo rei a va puo kepushüte. Mha ngu liro tsiedo hai di se di u ba nu vorkecü sü chülhote, derei pa di kijü ki rei ba. Huomia tesü keze süla nie, huomia khashüshülie mo ba liro, tsiedo uko mha kengukecü hau liro, uko peso keba kehou la mha kengu ba. Uko kemezhie se di, puotei pete nu uko bu nu kezhamia tsa isi tuo nie de. Vo di, hieko vo di kerüchü ba star hau to ba di mhachü mhie de ngo di. Mha peteko chüpie khrukhre di, peteko bu tsü khete gokelie sü chü ba. Miapuorei u dzie pete pie chü tsiedo hanu sü mota hiecie. Peteko rei, mha yopuo puotho kra selie hau zo shierei, peteko rei u dzie hapie hanu süsü di. Uko the keze di theja keza phrekecü sü chülie. Peteko khasate me, mia puoe sie mote mia pete khasa di lerte nie ba. Süsie, silieta sie uko keze di tsiedo mha ngu la ro, mechü kecha isi ba süla. Uko keze di, mha ngu tei hanu rei mechü kecha nu, uko mha kevi chü phepie ngu tsüshü, süko la rei chashüshütuo, süsie. Peteko rei u mengu puo nei di tsiedo, mha khapie se, Niepuu za nu mha kevi chüshükecü pele süla. Niepuu bu u kecha kemenguko chü tsipie tsüciekecü, tsiedo mha kevi chükeshü, khakeshü pete gei rei theja bu volieketuo la uko keze di. Peteko sie thalashü di keze Jihova tshe di, mha ngu la kecha chütuo ho. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah, hallelujah, kekhrie Puo, n se pezie thorle, n kekhrie ngukemezhie kezhako la. Kecha za ba la peteko sie thashü ho. Siro ciu va liro, organizing committee-ko rei puotei cha ba süla, puotei se di ngu tsüshücie. Tei mu kijü chükeshü mu sükhro ketuo pete chükeshü Ukepenuopfü Jihova za bu zapuzayie chüliecie. Siro, hieko organizing committee-ko kitsatie nu, nie thie mia puopuo kecü hieko kehou hauha pesoketuo la, kecha nu rei mha puorei kekreikecü nunu mha kevi chüpie ketsükeshü hauha se di nu, kehou mechü hai di kehou keba teiki pesishü motatuokecü rünyü moketa la, share puotei hau se tha we. A puotei ho lie zatalie vite, derei nieko bu süsü lekemezhülie nuya. Hieko, hie local church zorei, hieko themia mha kevi chü seshü di, Niepuu za la mha kevi chü seshü di, kehou hauha pesotha we. Derei hieko kehou zo tsüwe. Puotei kekrei puo nunu, hieko thuo kehou krei bakecü tei puo nunu, themia mha kevi chükeshü süko, thezako rei phrü kekie kecü chü votuo. Derei tsiedo, rüna kekreikecü nunu, kehou kekreikecü nunu vor di, Niepuu za nu mha kevi chükeshü hako phrüpie metsü ze kezashü nüte. U liethomia, u pastormia rei ba zo. Derei hieko organizing committee kitsatie nu, a bu rei kinyiu mehokeba la, se kepushücie di pie a peleshüketa la, a puotei hauha se latuo zhie. Jihova mhatho zha mu u ngo thor zokecü, hieko Jihova ha rei süsü ngu mu metha di nu, Niepuu thezie kekraliekelho chü thawe. Mu u krüthamiakoe kehou tsezhü nu, kikecü puo la, uko thechü hanu vor di nu kehou kengu ba shikecü, Niepuu chatha süsü se nunu kepu mu tsiedo ha zo shierei, rünau la kehou la rei cha pekreishüte. Sikecü la a süko pu lakecü süsü chü motatuo. Derei, hie kehou bu theja ngulie morokesuo tei kerükrie hauha se la vor hieko tsükeshü. Hieko dopuo zokecü we, hieko nu meca za zü kemhie zo. Derei Niepuu za la, mu Niepuu chatha hau, hieko chü morosuokesuo süsü, hieko kereliete. Mu sünunu, Niepuu mhatho hau chüketuo la, pfheko süsü pfhülie we. Hieko pfheko süsü pfhülie, derei thie, u Angami Christian Revival Church kehou kekreikecü thenumia krotho, themia miali kikru haidi nu mha kevi chü sekeshü nunu, hieko bu thezau zokecü we pfhülie, derei mhatho hau zokecü we, uko pete kere di chüshükecü sürei se di nu nieko ze kezashüya. Mu nie mia puopuo kecü, krotho kekreikecü, kehou kekreikecü, Niepuu za la, mha kevi kekra chüshü di nu, kehou, krodi kehou, ACRTK, krodi kehou vas, 62 hauha, pebalie zhüwe, mu kehou thela hanu rei vor tsokelie la, Niepuu thezie we. Hie rüna nu, kehou kekreikecü, themia kekreikecü rei mha kevi chüshü sikecü la, hie rüna nu pesi periwa di, ta kekrei nu leketa süsü chütuo. U rüna nu zo shierei hieko kehou hauha pesoketuo la, kepfheko kelie ki, kehou kekreikecüko zo shierei, Catholic, Baptist, Pentecost, Nagaland Pentecostal, Grace AG Church, Shalom Pentecostal Mission Church. Hako zo shierei, themia ketsepie, thechü nu süsü di nu, hieko bu, mhatho mhachü nu zo shierei, manpower hauha, tsopfhü moto di nu, mhatho hako chükelie la, kehou kekreikecüko rei peziekecü süsü rei pushüya. So pezie, pekrei sashü morokesuo sü liro, u kehou Catholic zo shierei, Stephen Church, Saint Stephen Church hau zo shierei, uko nya uko ra, hieko bu se morokesuo de, seliekevi süsü, pie hieko tsüshü di nu, hieko bu, kehou hau rei peso bawe, sizo kemo, khoa ki, Nagaland Pentecostal Church hau zo shierei, uko kehou kiu rei, siro, thechü thebako rei khapie hieko tsüshü di, u somiako bu zo shierei vo hanu ba di nu, keze thechü nu Niepuu rüsuokeba la, uko kehou ha zo shierei pezie we kecü sü se di nu kepu shüya. Siro, mechü ki rei khapie, u somiako bu rei kebakezhü rei chükelie, thevo khrie mechü kiu, mu thevo khriemia pezie we. Siro basa mechü kiu rei khapie, u somiu bakelie la basamia rei pezie we. Siro, lehaki uko Government High School hau zo shierei, sekeba headmistress mu puo colleaguesko, nieko pezie thor we, niekoe hauha perie pie hieko tsüshü, mu u somiako bu zo shierei vor thechü hanu rei ba di nu, ja pie, ja keshü, mu nieko Leshüki hau rei khakeshü la headmistress mu puo colleagues ko rei peziekecü sü rei se di nu kepushüya. Siro Mialieki Shohezo Zhale mu puo kikru rei pezie. Siro Kezevituo Chaseri, puo kikru rei peziekecü sü se di nu kehou za nu süsü se di nu pushüya. Süsie u kehou nunu kemo themia mha kevi chükeshü hako. Hie kehou kitsa mhapuorei se di nu nie mha kevi keshü mo chükelie zhü we, derei Niepuu, kerükrietho Niepuu bu, ja phipie nieko tsükeshü chücie. Mu a cie thezako phrükeshü chüshütuo. Neizolhou Kijümetuma 400, Visatale Kikhi 200, Engineer Vipulhou Lungu and family 250, Neiketholie Fukri and family 220, Sevilie Fukri and family 210, Thepfulhoutuo Mepfuo and wife 200, Ceylon Pentecostal Mission Church Rüsoma 500, Rokosano Meyase 1000, Neivothonyo Fukri 500, Grace AG Church thenumia krotho 210, Zeko Vonyo Mhasi 500, Vibilituo Kate 500, Zasevituo Mhasi 200, Zhalhousa Zhale and children 500, Rüsoma Baptist thenuko krotho 500, Kevi Sezhü Terhase 1000, Lhulani Sano and family thepfu 200, kobi bag 2 mu ketsa ga. Süsie recipientko kitsatie nu ngukelie sü liro, uko kehou za thushüta liro thenumia krotho ikecü nunu süsü lelieta ro vituo. CRC Kijümetuma 300, CRC Dihoma 210, CRC Kriezephe 1000, CRC New Chümoukedima thenuko krotho 200, CRC Chepama Model Village 200, NCRC Gariphema Mothers Association 300, CRC Diphupar 500, Keviphe CRC 1000, Niepuzho Zuyie 200, CRC Viphoma 1000, CRC Phekerükriema 200, Neisielie Mepfuo and family 210, CRC Chümoukedima Village 200, CRC Kezo Basa 1000, CRC Phesama 500, Peducha CRC 300, CRC Setsü Zubza 200, Reverend Neisakuolie Kruse 300, CRC Zhadima 200, CRC Sechüma Village 1000, Mima CRC 500, Vimedo Kehio and family 200, CRC Khonoma 300, CRC Mezoma 200, Chedema Model Village 300, CRC Medziphema Town 500, CRC Chiechama 350, Pfümezha Pfukri and family 210, CRC Visema 210, Angami Christian Revival Children Ministry 300, Reverend Krile Jepper and family 200. CRC Sakhabama 200, CRC Chepama 300, NCRC Kenuozu 300, CRC Kezo Town 1500, Kohima Town CRC 500, CRC Pezhilecie 300, CRC Sikethekima C 300, CRC Kezoma 500, Nerhema CRC 200, CRC Bayavü Hill 300, Union CRC New Market Kohima 400, CRC Tuophema 400, Jotsoma CRC 210, CRC Rukabozu 300, Sitheki Basa CRC 200, CRC AG Road Kohima 200, Sovima CRC 500, Central Christian Revival Church 500, NCRC Gariphema Basa 200, CRC Tsüziema 200, Union CRC Tsütuo Model Village 300, Jesema CRC 500, ACRCC Dimapur City 210, CRC Tichema 2000, CRC Tiemekhuma Basa 2000, CRC Tiepfü Tiepfü 5000, CRC Tenyiphe Kenie Dimapur 3000, Menguchuma CRC 3500, CRC Pesisü, uko Reverend Pesisü, sikecü ki hamo nieko vor mo vi sidi, hieko Reverend ro mezhü khro zo sidi, hieko program ha parlie di vor, kesekecü, kephesikecü va par di vor di puo ze kese zü zo. Nieko u zuonuoko sü, merei thorya mu, di puo hieko chü kerü se hieko tsüshü sidi, hieko va par di vor di kesekecü moro, va kenie se hieko sidi vor kesekecü sü chü mo. Puo pezie thor puo hieko la le di, hieko khrie di hieko chü kerü sekeshü la, mu sükemhie di, ukoe pfhekho pfülie di mha kevi kezha chüshücie hako pete la, u Reverend mu kehou pete peziekecü sü se di pushüya mu ukoe kepele se phra se di uko mhachütuoya sidi, hieko cierei mhapuorei rhü ba mo le, mhapuorei sede mo le di, kimhie bate ga, kimhie bate ga, hieko bu rei mhapuorei chülie ho zo rei hieko rei va do vor di kese shünyü ba, mu vortuo me isi shü zo shierei, hieko kronu Vice President Anyi Chabi liro, puo ro hamo vor mo vi shie, vor mo vi shie, hieko cierei mha sede mo lo, sede mo lo di puo ro mhapu kerü mekhro ba di, uko si ba zo isi kemhie di, hieko mhapuorei, cünya motuo di va par di vor kese shü zo moro, uko mha peteko sidi, uko thuo dozü menuo se di ciewa, uko puo di kewa, themia ha thede puo uko pesokeshü la, uko thuo sünu, nieko pete pezie, kehou pete, rüna pete pezie we kecü süsü se di pushüya. Kethezie di hau a ro pusi sekecü chüya mo süla, a petse pere se di pu moketa sü chütuo. Mu, ciewa uko program hanu ha, Niepuu we, Niepuu chatha, Niepuu uko za kiekeshü, uko die kepuko, uko Eno Wezo Yokha, Executive Secretary, ACRCC, siro Kenieu Eli Kekhrievor Huome, Assistant Pastor, CRC High School Area, Kohima, Enoli Nikemhenuo Hüsü, Evangelist, ACRTK, Reverend Khrio Mezü, Pastor, CRC, ACRTK, sidi uko mia die za kiekeshü sü chü, süsierei uko Council Chairman Reverend Ravi Zuvizo puo bu vor di kekhrü mhatho chüketuo di puoe puo za kieshü sükemhie di, puo rei vor di, sidi nko mese nu nko peteko rei vor di, Niepuu dieliekevi zapu chü pevi seshü, mu Niepuu nko ketsekeshü mhatho tsüko chü pevi sekeshü la, nieko pezie we, krotho sünunu nieko pezie we kecü pushüya, mu Niepuu bu japie nieko tsüshü, nieko bu sürho rhei cha di, vorketuo teiko nu Niepuu lie chü pezha se sakiekecü u kecha we. Siro ketse mu rüsuoko, ba hu zo shierei, u chiethor zo ngu ngu sü di, u puonuoko, u nuonuo ha rei sa di, nko kerei di chüwa di kekra za di u puonuo kecü ngu tha. Mu u neithor zo, uko bazanya keviko, nko kevi, nko mhaphro kevi süko se di nko ciuva, ketse mu rüsuo, puotei pete nu vor di nko khruohi di uko bu, uko geinu thejau tesümi se uko kehou nu, sütsilie di uko peteko uko geinu theja kekra ngulie bakecü la, uko la Niepuu pezie mu uko pezie thor mokecü krotho sünu sürei se di nieko ki pukeshü sü chüya. Siro ba hu zo shierei program nu u pesekeshü ki sede kechako rei ketho die kephrüko zo shierei, süsie uko secretary pfü Neilushie no bu share di puotei sü se tsü shidi uko Reverend, uko Council Chairman Razuvizo puo bu nu kecha chapie se nko tsükeshü puotei khashütuo we. Jihova tse. Jihova tse we, Jisu Khrista za nu, kenei se vor ba keba pete kelushüya we. Thie, cie a kepesiketuo hau le liro, uko pete rei u nei se di pfhe keba dilie puo. Thiedzü u krünuo uko se vorkecü kerieko medzi kevor kemhie di, kicha bu kecha chü ba di, kicha sü kedapie krotho keseko tsüshü di, tsünunu kecha chü menuo lalie di keda lashüyakezha kemhie di, hieko cie teiu cie se kebako zo shierei, krotho kesekoe se vorkelie süsü chülie. Hakemhie di Jihova teiu nu zo shierei, hieko leshü thupie kichako tsüshü, kicha keseko tsüshü. Sidi kicha kesekoe kecha chü menuo ba di kicha sü süsü kedashü, mu sükemhie di hieko January za 7, 2026 hanhie vo di kecha chü menuolie di, krothoko bu uko mhatho kiu chü morosuo shikecü süsü kedakelie süsü chülie. Uko Jihova teiu nu liro theba süsü, puo süsü, mia sorou bakecü süsü chü, mu uko kicha pengou zokecü chü, süla nunu Jihova teiu nu liro menuo di uko kerüchülie di, chakhro bu süsü post kenie süsü pfükecü süsü chü, mu sükemhie di vorketuo teisozhako nu zo shierei post kenie pfükecü hauha ketherü di, kicha kicha di ketherü di post kenie hau pfükecü süsü chü voketuo süsü pepikelie chülie. Uko di mepfü thaketso, u krüta chü voketuoko liro, krotho kesepfü liro, eno Neipfü Suokhrie, kekhruohipfü liro, eno Kevilebino Kruse, kethupfü liro, eno Keneisanuo Yiese, kethu kekhruohipfü liro, Neivisanuo Seyie, kinyi kesepfü liro, eno Visatole Kikhi, kinyi kethupfü liro, eno Tsituonuo Solo, sidi hakoha keda se par di, uko krüta süsü Angami Christian Revival thenduko krotho se la voketuo süsü chüliete. Mu tsie teiu nu liro puoteiu süsü khalapie uko Reverend Razuvizo, Chairman ACRCC, tsüshü di puo bu nu krothoko la theja chashü mu puo bu japie uko tsüshüketuo la puotei süsü khalapie puo tsüshü. Jihova tshewe, puotei kerükra hau pie a tsüshü di, a bu puotei hau se zhütuo kezhü la, therü thetshe pie Kepenuopfü Jihova tsüshü. Süsie uko ACRTK President pfü puo dzieduko, mu krüta chükeba peteko rei pezie we. Tsiedo kepelemia kekra vor ba zhü la, a thuo a sünu mu u Angamimia ACRCC Council sekeba u liethomiako peteko sünu mu office nu mhachakezha peteko sünunu, u rhakelieu Jisu Khrista za se di peteko kelushüya we. Tsie uko krütapfü kethupfü sie di uko teicie se u krotho seketuoko pesishüte. Mu hauha theja chapie uko tsükeshü puotei hau rei khapie a pele rei sü, puoca u Angamimia Council rhu di, puotei hau pie u council tsükeshü hau la rei uko pezie thor. A tsie, puotei kekreishüta mo di, uko mia puopuo cü za kieshütuo, sidi mechü bu rei, suomia kiu kiu pfü ba shi, sü sishünyü süla, nieko za keshü liro, kho kia thashü di mechü bu rei nieko sikecü sü chütuo. Pesiketa kemhie di krotho kesepfü eno thuthe 34, 14, 15. A nha kevi ra nu uko va chütuo, mu Israel kijüthu kerükrieko geinu uko nhalie tsütuo. Uko bu nha kepejo kevi ra zhütuo. Tsiu Israel kijüthuko gei nha kevi ra nu uko va chütuo. A thuo a kuko kepfheu chütatuo. Ukepenuopfü Ruopfü chathakeshü mu Khrista kepeleko rei nieko bu ACRTK kese lietho chüliekeshümia üdi nieko pethoshüte. Süla nie kehoupuorei nie kepele nu mu Niepuu lietho kha, nie pelekeshü hau nu u khakesa la pie kekuotho Puo Jihova, Nuou Jisu Khrista u Niepuu, mu u cha thayakezha Kemesa Ruopfü gei shüliecie. Jihova bu japie nieko tsülie mu nieko ze bakelieu chüliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chüliecie. Jihova bu puo zie pengou pie nieko meholie mu nune pie nie tsükelieu chüliecie. Puo, Nuou mu Kemesau Ruopfü za nu. Amen. Nieko dzie se kelie vite. Siro nieko khutuolie la. Haleluya, Niepuu Jihova, no thie, u krüta hako ha no thuo peseshüte, kedashüte. A Niepuu uko lietho geinu, Angamimia thenumia krotho bu kuolieketuo. O Kemesa Ruopfü kekuo se di uko bu, Khrista khunuko thekeliekevi no kekuo pie uko tsüshücie. Vi kecha theja pie uko tsüshü. Lietho nu vi kehie kele theja pie uko tsüshücie. Sidi uko lietho bu Niepuu, Angamimia mezhü nu bu uko, o kepele tha nu chüpie n lie nu süliekevi kekuo pie uko tsüshücie. Thie we nu, uko lietho thela ketso, n Ruopfü pie uko chatha uko khruohishü, n Kemesa Ruopfü kekuo bu uko rüguo se di, uko bu mia kesa chü voliekevi kekuo khapie uko kehou nu sorou hako gei shücie di, Jisu Khrista za se di a Puo Jihova, n ki ngukemezhie kekhro theja hako chashü we. Amen. Jihova tshe. David puo pukecü, "When the heart is full, words are few," isidi pu. Hieko tsiedo thechü hanu sierliekecü ketso tense se di vorzhie. Duo la di tense ta ikecü sü liro, hieko kedipuo pause puo pfütuo shi, sikecü. Hieko haki sierlie di sü silie. Hieko mia pengou mia sorou thepie pfütuo zhükecü u krütamiako pesishüte, a ro Northern miapfüko lie chü di lerzhie. U Northern miapfüko a ngumezhie di a bu puotei hau nu theja ngulie morosuokecü la a ze kerüchü. Süla a kere nyikecü, a ketha chü nyikecü, a krüta peyu ba mokecü, a mhasi ba mokecü süko se di, kedipuo mhie di a mezhü keprülietuo shikecü sü a rhie a hie chü di keprü. Derei, Niepuu puotei puo khashü ro, sü va zowa di mhachü kekrülie mu, idi hieko kerüchü. U kichamia, a chülie sü morei a bu, u kichamia pfü sü chü morosuo bi ho, idi leshü thupie a kehou tsü. A krütamiako kerüchü di a la kecha chüshü. A thie a thuo a pfhü pezü thawe. A u krütamiako ki pukecü, nieko cie vo di executive member chü di mia ze kepekro di Angami miapfü dze si pevi phi ba. A rei chü kemecielie mo rei puotei puo par di u Northern Angami miapfüko, a kromiako ze di puotei huo thepie pfükecü la. Derei süki we, hakemhie mo di, puo rhei kreikecü puo nunu u krünuoko u se vor. Sikecü la, a Angami miapfü dze ha si pesuo sele. A mo di kekreimia puo bu morosuo le. Derei mha kinu a bu phituo bi ro, a ngumezhie di nieko a za pu chü di a bu vo mia kekhruohi puo chü bilo. Sidi a krütamia pfüko ze kechü. Uko a die kelakecü, Niepuu mhaphruo dupuo pie n tsü, mu n bu kedipuo chü di puo lie chütuo shi. Mia sü nunu pejietuo ho, süla kecha chü bale, isi di sü a ki pu. Tsiedo ketso u nou rüphi mokecü chü vorzhie. Derei, Niepuu puotei kevi puo khashü ro, we kidi chü motata, Niepuu lie chü mo di supuo lie chüta, ikecü sü nunu share thalie we. Hieko, a kromiako, tsie thepie pfü keba, mia puo kenie rei bakecü ngulie. Süsie kekreiko rei share thakeshü kinu uko ngu phre, hieko huo la kesa phre ho. Derei, nieko kecha se di, mu nieko theja se di hieko puotei chie pie hieko ketsüu nu Niepuu keshürho khashü liro, thepie pfü votuo süla, hieko, nieko kecha se morosuo ho, nieko kecha moro hieko phi ha shülie re ho kecü sü se di, u kecha kekreikecü pete pese lashüzhie, mu a cie hieko, cie kenu share tha di kengu zo derei hieko peteko sünu, nieko hieko pele di u kechamia kekreikecüko, hieko si share mu, u reverendmia, nieko pete rei hieko la kecha chüshü di ru, chülie shi morei, u kevitho se di, kedipuo chülie vi shi sü chütuo we. Nieko hieko tahi tarho lo, hieko la cha baluo kecü sü se di, nieko pete pese shü ho, nieko pezie. Jihova tse, kidepuorei u nei shi, Niepuu nko khrie pezha se bate. U nei we, a rei ketho die puo phrüshünyü. Jisu die nu sikelie, a we tekuo kepfhe keviu zo, a thuo a vieko si ba, mu a vieko rei a si ba isi. U kezemia, u kepethamia kevi kekra kedala se par di uko bu, thie tekuo kekra pfhe la vota zhie süla, uko peteko rei, uko pete si di, uko ta menuo mu, uko pfhe menuo, rügo menuo la vo shüketuo süsü, pele mu, sü se di uko pele shüya we, Niepuu pezie, uko la u nei thor we mu, a kitsa di nu, a rei outgoing te süla, a rei die tsa puo se di pu sa shünyüte, kepesi ze kra se thate, mhale kekrüta hiecie thie, uko mhatho kekrei ze kra se keba la, thie kehou hau ro va puo zote süla, mhatho peteko selie hanunu chü kesa thate ho süla, kehou puo bu rei, lekemezhülie nuya. A ro, hieko, se kevorko, donu kethachüthopfü mu a bu par di, u krotho se di teicie se keze Niepuu lie chü vorlie. Derei a cidoko uko we vi sese phre di, uko peteko a khruohi pevi selie kecha nu, süsie mhatho pete nu rei uko a khruohi pevi sekelie la. Hieko teicie se keze di mhachü vorkelieko, mha huoyo chükelieko rei, Kepenuopfü la mu a kezeko la ikecü a se di pushüya. Kethachü krütakecü la mha kekra nu chüsi chü tsolie mo. U thuo u pejokecü sürei chü ba zo. Mu a menuo kemo la, a pfhe a die nu rei, a mhatho nu rei, a kra zomia keze di mhachü kevorko rei, morei u thenumia puo puo kecü huomia a gei mha huo ro, thenu kekrükecü huo morei tsi tsolie kemo huo tuo ro, Niepuu za nunu a kejo vacie kecü sürei se di pushüya. Mu hieko keze mhachü vorkelie, nieko puotei pete nu hieko sieta di hieko la cha mu hieko khruohi bakezha la, u krotho bu keze di hieko nei tsi di krotho za nu mha kecü. Jihova tshe. Themia kerheiro ha de puo vor di keze Niepuu rüsuokeba kidepuorei u nei shi. Tsiedo ha Niepuue ja phipie uko tsü bate. Mu Niepuue ja sapie uko tsütuokecü we süsü pele di u neiya we. Jihova tshe, peteko pezie we, Niepuu za nu ba phrelie. Pastor lietho kitsatie nu dieca puo kenie kepushü mozü rünyü mote. Kehou hauha ze nu kecü Niepuu Ruopfü pesishü. Mu sü pesikeshü ki dielie süsü khapie ketsü. Süla rüve chüketuo tei puo nu dielie süsü silie süla kecha chü batuo we, kehou rei ze kerüchütuo we, mu nieko rei kecha chü balie. Niepuu medoketa sie mhatho süsü u nei zo we, derei kehou kerüchü di mha kehoupuorei keputuo we, idi u krothomiako, kesemiako ki die sü kepushü. Uko hieko kerüchükecü puotei huo liete. Niepuu mhatho ha dielie sü se vor di kehou liethomiako ki pushü, kehou mechüu ki pushü. Haithate, uko teicie mharhü pete chüpie bawate. Süsie thachü zorei kehou huo rei zeketuo sikecü rei kerüchüpie bawate. Uko ki rovita idi hieko n züsie February khrü kerüchü sede vü. Hieko u tsü, u phutu vü di kijü hanu lhou ba zokecü la, themia rei kenu si pevi kuo morosuote. Mhatho hauha u tsüu ki zatie mehoshü liro, rekecü puote. Isikecü la themia bu kenu rhelie morosuo idi hieko puotei huo lie di kerüchü vor. Kepenuopfü ki cha, kecha kemevo rei chü, isidi hieko Niepuu ki hieko mezhie melo. Themia tsüu ki zatie mehoshü liro, puo kere nyitalie vite, ikecü rei kepu zo. Derei hieko kecha chü ba, mu sü u nou mha puo, u kerakecü puo bate. Süla puotei huo lie di liethomia rei kerüchü, kecha rei chü isi vor. Hieko rüchü puo thela puo penyituo, sohi rüchü puo thelau penyituo, hieko sü puoteiu chie ba. Kepenuopfü ki u mezhie melou ba. Sümhodzü zhü a mho puo pema. Kepenuopfü a ze di kehoulie isikecü puo nu vo. Kehoulie ho hau isi. Sü lieu liecau puo rübei zo mote, lieca thepfü kerü kezie vote. Ngupie u mi kechu chüte. Kehou hanu mhalietuo ho isi. Süla liethomia kropuorei, kehou member kropuorei, keze vo di lie süko sü kediu puo thehüza cü ba, isikecü la hieko vo puo tsütsa die tha di lie sü meho tha. U zie tsüza thate, di uko themia, kehou themia tsüphrü ba phie, derei uko themia mhatho chüketuo themia tsü ha, kimhie ro vita, isi di a zie dzü tha. Lietho kekreimia rei u zie dzü kecü kropuorei nyi. Di hieko kerüchü tuo mo di hieko sidi lieu meho di si ba. U nunu le di, u zie dzü zakecü kropuorei ze kese ba. Lieu we zha thorte, lieu we kra thorte, isikecü la, u zie dzü za tha. Isikecü ki, huomia vor di, Niepuu la nu uko chütuo we. Kehoulie hauha, zha pie hai di khawatuo ma. Süla uko mhatho chülie di, mia bu rei uko geinu theja ngutuo le, uko rei hanunu mha nyilietuo le, ikecü die kropuo pu parte. Siba tse kenuo a mho kreilate. Lieu we kimhie di chüwate shi si mote. Keze mhachü zo derei, huo tekhru chü, huo nhalie cie, huo nha shi nha rako lipie kemerie chüwate. Puo rhei kekreikecü nunu lieu chüpie u mho gei kemhie di, kimhie di iyata u mho gei zo nhie, idi lacü u mho geinu süsü lelaketuo chü. A kerüchükecü teiu nu a süko ketevuokecü la a süko le phi ba mote. Derei kerüchükecü zhü, hieko kerüchü vo, themia kekra rei, hauha puo kere kenyi rei, pu zo derei khawa khrie. Chü morosuo ikecü rei le isi di, hieko süzhü, Niepuu la nu uko re zo shierei chütuo mu. Hauha, Niepuu Ruopfü we pie uko chiekeshü mhatho mote süla, uko kepele se phra se di mhatho chütuo. Isidi, kehoue sü kerüchülie, isidi. Derei uko mhatho ha chüketuo la, uko teiso nie kecha chü votatuo. Idi hieko kekhiliete, isidi mhatho hauha la kecha chü zo vor. Teiso nie khise rüna rei kecha chü, ba thepfü rei, ba ro rei, ba thenie rei, isidi, puo rhei kekreikecü nu, haidi kecha chü vor. Teisozha, thekhrü kekra ta la vote. Derei kecha chü ba zo. U krothomiako, uko krotho pfüko, uko kepetha pfüko, vor morosuote, isidi uko nou meca vütete. Derei hamo kecha chü bate. Süla nieko nou meca se morei vi, Kepenuopfü ki chawate, süla Niepuu thuo Uko khruohituo, isi di, die sü kepushüshü isi ba, isi ba di, o süsie, vorliecie, idi n zü sie October khrünu, uko bu vor. Uko vor di mha kekra pepipie uko tsüshü. Kinü pukeshü kemhie di, hauha mha keduyo puo zo derei se di mhatho chüliecie isi. Sidi rüka lakh 1.5 khashü. Sü se di hieko kecha chü zo ila vor isi di. Vor di December ze nu, Niepuu za nu mha khashülie, pushülie, idi kepushü, mu sü ze di, themiako Niepuu za nu mha khashü, isi di. Hieko budget kekreikecü, puo line kekreikecü nu chü keba süko süsü, u nei di Niepuu la nu mhatho süko sü chülie, sedelie. Jihova tshe we. Kepenuopfü peleketa shie, Niepuu thuo u ngo mhatho chüpie ketsüya. U kepele sü pie Kepenuopfü gei baketa shie, Niepuu thuo u ngokecü nunu u khruohishüya we. Hauha, hie kehou la rei, thakie kevi se puote, hie kehou la rei, hieko pethakeshü, mhatho kezha se puotakecü, we sü pele di u nei bate we. Uko krotho keseko rei pezie thor ro, Niepuu bu ja thupie nieko tsükelieu chücie. Sidi mhatho haha pesotuo di dozülie. Mu puoteiu vor uko tsolie. Nieko u so miamiako rüna kekreikecü nunu vor di hieko gei mha kevi chü, hieko la cha, hieko khruohi khoya, die nu shierei, kishükinyi nu shierei, kecha nu shierei, Niepuu ketshe tsaliko nu shierei, puorhi kekreikecü nunu, Niepuu mhatho hako chüshü di, hie kehou bu, hie rüna bu rei, theja ngu philiete. Vorkebako bu rei, theja ngu philie we. Niepuu bu japie, mha kevi chükeshü, Niepuu lietho chükeshü, peteko tsüshükelieu chülie. Siro, krotho kekreikecüko shierei, u puonuo krotho shierei, u khriesarü krotho shierei, uko pastor deacon krotho shierei, Niepuu die kephrüko shierei, nhicuko krotho shierei, mission board shierei, morei council nunu themia kekreikecü, sub council nunu themia kekreikecü vor. Tsiu siro, u NCRC, WA, hako shierei, la vor di keze Niepuu lietho chükeshü. Nieko peteko pezie ho, hieko va kezivi shü, hieko la theja chükeshü hakoha, nieko pezie thor. Niepuu za nu, nie miali shierei, kehou shierei, rüna shierei, puorhi kekreikecü nunu, hieko khruohi khoya phishüte. Niepuu bu ja phipie nieko tsüshükelieu chüliecie. Siro, mhatho ha chütuo, isi di, sü leliete, mu u rüna shierei, u program kropuo nyi parta, isi di ki rovita, isi di kerüchüshie, süki rünau shierei, hauha, mhatho kezha puote, süla. Uko program sü bu kediu puo pesie za patatuo, isi di puotei rhüpie keba, chiepie keba, sünu, uko kehoue se morosuote, isi di, rüna kiza tie shierei, krotho kekreikecüko shierei, süko sü, uko program süko rei, sü kehüshü di, puotei hauha, uko bu theja mhatho chü bakecü la, u rüna nu krotho kekreikecü, rüna kesemiako rei, pezie thor we. Siro, hau ze tuo, idi pukeshü kemhie di, kehou kekreikecü, rüna hanu, kehou kekreikecüko shierei, mhatho mhachüko nu shierei, u vienyavira pie kekhruohikecüko nu shierei, u süki rüka se di kekhruohikeshü, Kepenuopfü pezie thor we, uko Baptist, AG, Nagaland Pentecostal Church, Catholic, Ceylon Pentecost, hako haha, nieko, hieko khruohi phikeshü la, nieko pezie thor ho, Niepuu bu japie, nieko tsüshükelieu chülie. Siro, Puotei hanu ha uko vor di ndu zhü vorlie, ndu thie kehoukecü zo. Puotei kedzüyo puo zo. Isi shierei, hieko zha tsatie, mha chüpie nieko tsütsi tsütsolie moketa, mha sikecü rei kekra nyilie vi ho. Süla, Niepuu za nu, sikecü huo nyita zo shierei, hieko kejo va pie hieko tsücie. Jisu Khrista za nu, nieko ki chaya ho. Jihova tshe, siro, mhatho hauha, Niepuu Ruopfü pesikeshü kemhie di, hau geinunu, theja kezho teshükelie la, u nei thor we, mhatho hauha, chükeshü kehou ha, pebakeshü, theja kezhatho puo cü, u lietho kesa, u missionary kesa bu parkelie la, hauha la rei, u nei thor we, liu we kepre re zo, süla, liethomia bu parlieketuo la chacie. Thenumiako u mhi dzü pekhrüshü di chawa. Missionary kesa kenie la parkelie la, hauha, kehou hauha, theja kecü we sü le di u nei ba we. Siro, kehou ha theja kekrei puo se, uko, tsie krotho kese, kesa, pfü shierei puo, die sü rei pushü. Mhatho hauha rei, theja mhatho kezha se puo we. Kehou hau nunu, lietho kesa bu parkelie la, Kepenuopfü pezie we, siro. Niepuu Ruopfü pesikeshü kemhie di, themia, thenu kemezhiekecü, thepie kemesi, puorhi kekreikecü, themia kekra vor di, uko, ndu zhü, ndu, n zhü, hako nu, u pepi kesa pie Niepuu tsüshü, u pie mejakelie, Niepuu kinu, Kepenuopfü dieu geinunu, Niepuu kekuo geinunu, u nei u pie mejakelie, mhatho kekra chükelie la, Ukepenuopfü pezie thor we. Tsiu siro, dieca puo a kehouki rei pu morosuokecü sü bate. Kehoue mhatho ha chütuo di, leliete, rhüliete. Mu sü, Kepenuopfü dieu, Joshua ki vorkecü kemhie di, metiu metiuliecie, idi pukeshü kemhie di, meti parliete, isidi, themia kepele se phra se par di, mhatho haha chükeshü, u tsüphrümiako rei pezie thor, kitsükirei rei kekra khashüwate. Kitsükireiko meho vo liro, 200 kezie parketa, sikecü, puorhi kekreikecü nunu khakeshüko meho vo liro, sikecü ngulie. Süki rüka kekra khashüte. Lhatsü lhale kekreikecü kekra khashüte. Nha si nha ra kekra khashüte. Ga sü ga nya. Niepuu la nu mha kevi chü phishüte. Nie si, sidi shierei, nie ngerie shierei, morei nie gariko shierei, nie mhanya, nie machine kekreikecüko rei se di, kekhruohi phishüte ho, Niepuu bu ja phipie nieko tsüshükelieu chülie siro, themia kekra u teiu zha rei vashüte. Mhachakiko nu kekhruohishü, uko chatho chalieko rei chüshü. Isidi puorhi kekreikecüko nunu mha ketso kemhie shü, mu siro die kepu nya hako ha rei chüshü. Tsali nyako rei chüshü. Tsali nya sekeshü kehou ha nunu rei, kekreira nu rei sekeshü. Hakoha nieko pezie thor ro. Hauha keze kere di Niepuu mhatho chükeshü hauha Kepenuopfü pezie thor, Niepuu bu ja shülie. Uko thie kehou ha tsitatuo. U somiako, nieko, nie kitie kinu votatuo. Mu, uko mhatho süsü chüliro, kehou hanu ha kebamiako keze di sodu teiu nu, uko mhathoko kete kegukecü mhatho süko rei chü la votuo ho, süla nie kehoupuo bu rei sodu keba thetha di puotei vor thechü haki ha keselie di, uko keze kethezie kechako rei chülie, Niepuu mhathoko rei chülie, mhatho chü voketuoko la rei, isidi keze kecha chü menuolie di, mha kete kegukecü mhatho süko sü chü votuo süla, u tsüphrümia pete bu rei sodu vor di kekhruohi lashünukecü se di kezashüya. Mu thela nu nieko pete pezie we. Hieko mhatho haikecü puo chü ba zo shierei, nieko u somiako, u liethomiako vor di Niepuu zhapu chüshü mo liro, hieko rei theja ngulie lho we. Derei nie kehoupuo zo shierei, keze Niepuu la nu nie khashü di, Niepuu rüsuotuo we, keze Niepuu zhapu chü pezhatuo we, isi di vor di hieko khruohi khoya phikeshü la, nieko pete pezie ho. Niepuu bu japie kerheiro peteko rei tsüshükelieu chücie. Jihova tshe, a puotei huo se pekra za shüte. Derei dieca puo kenie pushü mocü rünyü moketa la süko kepushüya. Uko keze di Niepuu die kezakecü nu letuo. Puotei chatuo mo zhütuo shi, Niepuu bu puo medo kemhie chülie. Derei a bavüdo puo de Niepuu die kezata lho ikecü, a kitsatie liro sünu ba derei Kepenuopfü bu puo medo kemhie chülie morosuo. Niepuu die hauha a bu kezacie isi di Niepuu Ruopfü we chatha khashüte. Süla u krotho kesemiako bu ki pu di, nieko dieliekevi zhapu pie a pele, a sü tso mote. Süla a bu mo di kekreimia puo bu ro vituo ikecü rei pu theza rei chie, iso program sü ngukelie ki a za bakecü süsü ngulie. Süla huomia dielie rei khashü, u ki rei pu di puotei se pezhüta hie, pu ketuo de pushülie ikecü die sü rei mia puo kenie mote, mia kekra die sü kepute süla, Niepuu bu puo medo kemhie chütuo we, isi ba ho. Uko Niepuu die keza voketuo la, va puo keze di u dzie ha phrelie di keze Kepenuopfü tshe lashü kevi khe. Jihova tshe. Kinhü Niepuu die kephrüpfü, puo Niepuu dieko phrü kemetsümecie kerüsuote. Süla nieko pfhe ba zoliecie. Nieko puo teisozhau morei puo bavüdou sikemo la. Pesotsatie die kropuo pu ker di Niepuu die ha se di uko diebo chükeshü uko nguliete. Pesotsatie pu kerkecü nu uko ngukelie sü ro, rümia kerüpie kedie vikeshü uko Niepuu die hanunu ngulie. Mu sü mia kerü u do vi, mia kerü u do suo, isite. Süla u do kevikoe u mitubu nu teirü sü khashüliete. Derei u do kesuoko zokecü we, u chüu zieketatie u do vilie thesie di, teirü bu sü teirü khashütse, mitubu sü nu teirü sü khashütse, mesitatuo bate, pie retatuo bate, isikecü la, uko sü lete isi di. Tsie hie za lo, kenuonu tuo. Yasau kevor pfhe ba zo. Derei tsie hie za lo, kenuonu teirü sü chapie shülietatuo. Kekreilamonyü tsie teirü sü khashüliro, pie bakecü mesite, puo kere nyite. Süla tsie hie za lo, isi. Jisue hauha se di dievi puo chükeshü uko we. Jisu nieko teiki kiya süsü liro, theva ze nu chütsü pekra shie. Süla Jisue pu di, die hauha rünyüliecie. Teigei kedie Hamhie ho, isi di puoe se di uko ki pukeshü uko ngulie. Süteiki kiya chükecü, thenu liekecü, yasau we nu pezi ze, yasapfü ki votuo, isi di kiya sü chüya. Süla yasa sü cha phi voketuo la, rümia kro bu bu rei, u mitu bu keselie di, sü se di, yasau cha phi voya shie. Mu sü cha chakecü la, sü huomia bu cha cha nu ba di, yasau vor liro, puo chau guoshü, puo chau bu puo tou di volieketuo la, zie di volieketuo la, uko rei süteiki mhatho sikecü kro puo chüya shie. Süla, mhatho hauha, hau teiu nu, Jisue se di thakie puo chülie kevi kezhatho bakecü la, Jisue hau se di thakie puo chükeshü uko ngulie. Sidi, yasau, kiya sü chüketuo la yasau we nu, tuo vorketuo dodzü bate, derei yasau vorkecü sü menuo ta, süla yasau vorkecü chau, cha cha nunu, puo cha phituo keba, rü u do kevi pengou mu u do kesuo pengou. Süko süsü, uko yasau cha phi ba. Süteiki, uko yasau vor menuoketa la zeta. Le mo bakecü puo nu, yasau vorta. Süla, uko colie di, uko miu petoulie, mu u do kevikoe, mesi se zo, reta zo, derei u mitu puo toupie di, yasau pfhe ba. Tsüzhiekezhü die u do vikecükoe, kenuonu pielietuo idi meca sa vü di, uko tierü puo nu, uko mitu puo nu tierü ba mokecü la, meca sa vü di yasau pfhe ba. Süteiki yasau vor. Ukoe, mesi keba, re keba, süko sü u mitu bu sü petoulie di, yasau ze thehe nu voketa uko ngulie. Derei, u mitu bu nu tierü ba moketa, süko zokecü we, u miu petoulie mote, yasau zelielie mote. Süla Niepuu die hakoha pu ker di, süla nieko pfhe ba zoliecie, isite. Süla nieko pfhe ba zoliecie. Kepenuopfü kevor tei süsü, teisozhau bavüdou nie sikemo la, nieko pfhe ba zoliecie. Ketholeshü hakemhie nieko ki pushü. Süla pfhekecü, pfhe ba zoliecie, isite. Uko, khinhie pukeshü kemhie di, kehou hauha pesoketuo la, Niepuu la nu hieko pfhe di cha bate. Pfhe di cha bate. Mu Niepuu la nu mha kevi chüshüliecie, khashüliecie, isidi puotei sü rüchieshü, isidi themia bu mha kevi chüshü, isidi uko kehou ha keze di Niepuu thejako keza ba. Dodzü mo di hauha pfhe ba mo. Dodzü bakecü la, hauha dodzülie di hauha pfhe ba. Isikecü la, thie uko keze di Niepuu theja süko süsü kezakecü mhatho sü chü ba we. We dodzü mo di mia pfhe baya mo. Derei dodzülieta liro mia pfhe baya. Kehou kengutuo shierei, morei mhakipuo votuo shierei, we dodzülieta liro, we vo di mia pfhe bataya. Isidi dodzüliekemoko pfhe baya. Morei we mhapuo, u kezhamiako ki putuo, u liethomiako ki putuo ro, we dodzülie di, vo sü pfhe baya, isidi sü vorlieta liro, sü ze nu, uko u nounyüko kerüchü voya. Sükemhie di, pfhekecü we nu, mhapuorei dodzü mo di pfhe baya mo. Derei mhapuo dodzülieketa la, pfhekecü mhatho süsü chü bayakezha uko ngulie we. Teisozhau bavüdou sikemo la, Niepuu die kekrei nu pu lakeshü uko sü ngu lalie. Mathi 24:36 nu, sirei sünhie mu bavüdo sü dze A Puo rübei sie, miapuorei teigei dielieko rei, morei Nuou rei si mo. Mark leshü nu uko ngu laliekecü. Sirei sü teiso mu sü bavüdo sü a Puo zo kemo sie, miapuorei teigei dielieko zorei, morei Nuou rei si mo, isi late. Teigei dielieko rei si mo, Nuou rei si mo, isite. Teisozhau, bavüdou. Teigei dielieko rei si mo shie, Nuou rei si mo shie, süla dodzü vü di pfhe baliecie. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. Uko kijü nu kehou lietho kekra rei Jisu Khrista vortaketuo teicie sünu vortatuo, morei thekhrü sünu vortatuo isikecü kekra rei chiekeshü. Teicie 1200 voketa teiki nu sikecü chiekeshü kropuorei ba. N zü sie n rie cieko nu rei, Jisu Khrista vortaliekevi te ho, teicie hanu vortalievi te ho, isikecü rei chieshükecü, metsü hu nunu rei chiekeshü, die sikecü kropuorei nguliekecü uko ngulie. Jisu die hanu ha uko nguliekecü. Jisu rei si mo shie, teigei dielieko rei si mo shie. Ketsü kekhu sü khushüketuo sü we, Puo rübei kesi zo shie. Siro, kidi, themia, liethomiako, teicie hanu vortatuo, thekhrü sünu vortatuo idi chie ga, die hakoha bu u kedokecü, süwa hie khe, Kepenuopfüe cie rei vortalievi, kenuo rei vortalievi. Miapuorei puo teiu si mo, puo teisozhako si mo, puo teicieko si mokecü. Ketholeshü die hauha rei bu uko nu ba petolie khe, ba pevilie khe, themia do, themia mharhüko bu u se ketsikewa chü hie khe. Derei Niepuu die hanu u bu dodzü vü di pfhe baliecie isite. U nei thorta, lakipuo u nei thorta, kepele nu u nei thorta, ruopfü nunu u nei thorta, isidi lakipuo u nei ketevuokecü tei rei ze kese bataya. Isidi u nei ketevuo ba di, Niepuu süki a mo nunu sikecü puorei a rüchü, Niepuu sikecü puorei a rüchü, isidi Niepuu sü teiki vortalievi te, themia sikecü tei rei nyitaya. Derei uko tsali nu siliekecü, u nei ketevuokecü nousuo u ki vorya. Süla kepele nu u nei tuo, derei Jisu Khrista kevor teiu zokecü we, miapuorei si mo shie, süla dodzü vü di pfhe balie morosuokecü. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushüwe. Uko dodzükelie hauha, Satan-e nu u bu dodzülie rekecü kropuo se di uko ki vorya. Mia pengou u do vi, mia pengou u do suo, mia pengou chüziekecü tie u do vilie, mia pengou chüziekecü tie u do suote, mia pengou ruopfü kicü tie u do viliete, mia pengou ruopfü kicü tie u do suoketa uko ngulie. Süla Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. U bu u do suotaketuo uko keze di mhaca kropuo keze di meho voshütuo khe. Uko ndu zhü shierei, ndu shierei, n zhü shierei, vor di mhakoa peteko khie bakecü ngulie ho. Derei uko keze di meho rei la sa voshünyü ba. A puotei holietuo, derei Niepuu die hauha phrüzo keshünyü ba. Mathi 15:10 nunu phrüzo keshünyü ba. Niepuu die phrü pekrükecü sü a neiya, süla a Kepenuopfü die hakoha phrükeshünyü ba. Sidi puo themia kroko kiepie puo ki shülie di sie uko se, nieko rünyülie di leliecie. Themia me nu keleko themia va perhuya mo, sirei themia me nunu paryakezhako themia va perhuwaya, sita. Sitse pethakelieko puo ki vor di sie puo se, Farisiko die hako silie tse, uko nu kekrüta kecü no si mo me, sita. Sidi Jisu la sie teigei keba a Puo lishükemo kheko phewatuo. Uko bu ci ba zolie, uko mhicie di chathapie mia kieyakezha kro puo zo. Siro mhiciemia chathapie mhiciemia kie ro kenienie te thekhe nu leta zotuo, sita. Sitse Pitor la sie puo se David hau ca pupie hie kieshücie, sita. Siro Jisu la sie, nieko rei cie rei mhasilieya mo zo me? Mha kehoupuorei u me nu leyakezhau u va nu kedi khapie cava nu shüwayakecü. Nieko sü siya mo me? Derei u me nunu paryakezhako u nunu parya. Mu süko sü themia va perhuoya. Kekreilamonyü u nou kerüzhü medoko, mia kedukhri, pie kechü, pie rü, kerügu, ketijü zhapu, mia ketha hako paryakecü la. Mha hakoha thuo themia va perhuoya. U bu dodzü lere bataya shie. Korintiako kerieu 6:9-10 hanu hakemhie di pu lashü. Morei miatho kemomia, Ukepenuopfü kedi nu keniepuu chülielho ükecü. Nieko sü si mo me? Mhale kekro hie, pie rü kechümia rei, terhuo rei, kerüsuomia rei, pie kechümia rei, lhou ketheguo nyü kecümia rei, thepfumia thuo thepfumia, thenumia thuo thenumia ze kethenga kechümia rei, siro kerügumia rei, mia vie mehou mengu kezhamia rei, kemezemia rei, die kesuo pie mia tha kezhamia rei, mia kechü kezhamia rei, Ukepenuopfü kedi nu keniepuu chülielho. Korintia leshü nu sükemhie di uko ngulie. Uko la vor di Galatia leshü hanu rei phrüshünyü ba. Galatia thuthe 5 khusoku 19, 20 nu rei hakemhie di thupie ba. Siro u chü u puoe chüyakezhako meyiemeluo vü ba. Mu süko sü pie mesa kemo kerüyo terhuo rheishü di rüsuokecü, themukecü, kengumvükecü, kegikecü, mia kevi mu u rokecü, u nou kemeyie, u la kekreikecü, kedie kreikecü, u medo kekreikecü, mia bu u ki vi nyü mokecü, mezekecü, meze di kethenga pete chükecü, hakoha mu kekrei sükemhie rei sa. Süko süla a thiedzü nieko tarhokeshü tuoi ki rei nieko tarhoshüya. Themia kehoupuorei mhasikecüko chüyakezhako, Ukepenuopfü kedi kechü nu u ya ngulie lho. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. La vor di uko Efesako thuthe 5, khusoku 3 nu 10 di 14 ketso. A Niepuu die hauha phrülakesa sünyü ba. Derei pie mu mesa kemo nieko mu kemehou hakoha, nieko donu kepu rei zhü mo zo. Kemesamia we si zhü zo, morei menga kemo, morei kethedakecü diepu, morei ketheyukecü diepu rei pu zhü mo zo. Sikecü monyü Ukepenuopfü kitsa die ketheziekecü mese. Siro pie chükezhamia rei, mesa kemomia rei, mharhi khrie rhukezha, mha kemehoumia rei, Khrista mu Ukepenuopfü kedi kechü nu u ya jü zokecü nieko hauha si tuoliecie. Themia kehoupuo bu rei dietho dieroko se nieko sewa hie, kekreilamonyü nhü pushükewako chüyakezha la Ukepenuopfü nu pfhü, mia die zeyakemo nuonuoko gei phiryakezha la. Süla nieko süko ze kerhei hiecie, kekreilamonyü nieko thiedzüwe ziru ciewe Niepuu nunu zie batakecü la. Kezieu nuonuoko chütuolie, kekreilamonyü u zho kevi, mu kemiatho, mu kedietho pete nu kezieu si phrekecü la. Süla mha kehoupuorei Niepuu nei tuoko le kechü kenyü di chüliecie. Sidi nieko kezieu mhathoko, puo si vüliekemoko ze kekrotho hie, sikecü monyü süko pejo sashülie. Kekreilamonyü rüshü di chüyakezha, süko mhatho rei pu menga zo, derei kezieu bu leva pezie shü ro, mha peteko ngumezhiemeluo partaya. Mha kehoupuorei ngumezhiemeluokelie kheko kezieu la zokecü la. Süla, no zeyakezhau tsolie di kesiako donunu sierlie, Khristae n va pezielietuo. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushüwe. Satan-e nu u bu mha hakoha chü di, u tesüpie u bu, u ruopfü kizatie u do kesuomia chüta. U ruopfü kizatie metilie rekecü, u do kesuomia chükecü, Satan-e nu u tesüpie si batayakezha uko ngulie. Pie rükecümia rei, si, mia kedukhrimia rei, kerüzhü medo nu do chüyakezha, themukecüko rei shie, kerüguko rei shie, ketijü zhapu chüyakezha, mia tha mia melekecü, terhuo rheishü di rüsuokecü, meze meluyakezhamia rei, ca krie, puotou kemo tsü krieyakezha, thepfumia thepfumia, thenumia thenumia ze puotou kemo chüyakezha, mia vie mehou menguyakezhamia rei, die kesuo pupie mia tha mia rhiekezhamia rei, mia kechü kedekezhamia rei, lhou kethegu nyükezhamia rei, mia kevi ngu u rokezhamia rei, mia bu u ki vi nyü mokecü rei, u la kreikecü, u medo kreikecü. Ketholeshü hakemhie di uko ki pupie ba. Uko leshü khe, mia kedukhrimia, pie rükecümia, meze meluyakezhamia, themukezhamia, uko mha süko sü u mhodzü ki kemerie thorte. Derei uko thie mu thie lhouyakezha süko sü, mia tha mia mele, mia kevi ngu u rokecü, mia bu u ki vi nyü mokecü, u la kreikecü, no tsü pushü ro a hau pu latatuo, u medo kreikecü, mhaikecü, u kelhou nu ba thor ho, u kro nu ba thor ho, themia kelhou nu tuo thor ho. Mha süko chüyakezhako, teigei kedi nu keniepu chülie lho shie. Mhatho sikecü u kelhou nu bayakezha süko sü, we, ruopfü kizatie, rü u do kesuoko mhie baketa uko nguliete. U mitu bu nu teirü süu sü khashü ro mesi thorte. Isikecü la, u mitu bu pete dozü se ba zo derei, teirü süu khashü se mesitatuo. Süla, dozü se ba zo derei khashü mote. Hakoha bu u tesü ze di, hakoha bu u gei puo mhatho chü batakecü nu, u ruopfü kizatie, silie re bata, u ruopfü zatie, kuolie re baketa, uko nguliete. Tsie kijüu meho vo liro, kijüu we site, kijüu we site, isikecü uko die hauha pu thorte. Derei Ketholeshü nu pushüwate. Kezei nu mhatho süko ze kekrotho hie, süko pejo di sashülie. Uko, u mhi pie ngu tuo ba zo, u nyü pie si tuo ba zo, isi shierei, sü pu michieta, pu rei nyü mota, pejo rei nyü mota, isidi kete vo kevo vokecü, uko kelhou nu rei sikecü ba phite ho. Ketholeshü die hauha uko ki puya süla, süko ze kekrotho hiecie, derei süko pejo sashüliecie. Süko pejo sashüliecie. Ketholeshü hakemhie di uko ki pupie bawe. Süla, Niepuu die hako bu u khruohishüke. Uko khinhie pukeshü kemhie di, mia tha mia melekecü, mia pu pesuokecü, mia bu u ki vi nyü mokecü, morei mia die puo pushüta liro, a sü mho pu lashütuo, a kele sü ki vi kuo ba, mia kele rei sa nyü mo di, Haikecü u kro u donu ba thor le. Uko kemeze kemelumia rei teigei kedi nu lele lo shie, isite. A zu pieya a mezeta mo ne. A sada tsüya a mezetaya mo, melutaya mo. A khunei ne tsü baya, a talapko tsü baya, tsiedo puorei kekreikecü kekra nyite. A süko tsü bakecü la, a melutaya mo. Ketholeshü nu, melukecü pu ba tsü se, mezekecü pu ba tsü se, süla a süko tsü mu pie ba rei, a mezeya mo, a melutaya mo. Süko pie u mezhü chü se baya. Derei siro no sü khaliecie, sü puotou mota liro, no sü khaliecie, isi la shüya. Derei sü khale lhota. Kedipuo la sü khale lhota. Meze melu ba mu sü, sü n gei puo mhatho chü bakecü la. Satan-e sü se di n gei puo mhatho chü bakecü la. N bu sü khale re be mu sü. N bu sü nunu ta parlie re be mu sü. Süla, Niepuu die hako bu, u gei balie khe, u nou balie khe, isidi u thuo u le kemezhükecü huo nyiya liro, Niepuue sü n le kemezhü ba mokecü, sü n pejo ba zokecü, Kepenuopfü die hau rei le pie u nou sülie khe. A kehou nu rei, thenupfümia kekra rei si baya. Laki puo, u gari gei rei ta shierya. U tsüphrümia kekra kehou nu chü se chaketa. Shierlie ze, pan re mena chü, khunei re mena chütuo. Laki puo zu rei re parta sikecü kru puorei ngulieya. Ketemo tuoya, derei ketemo lie kenjü. Süla mha haikecü chüyakezhako teigei kedi nu keniepuu chülie lho shi. Miazuonuoko, uko mha leshü khe. Uko süko puya. Puo bu cidi guta hiecie, isi shie. No cidi guta hiecie, isi. Puo krüva shi derei puo nuopfü no rei cidi gu ba zo tsütsü isikecü puo se di thakie chüya. We tsü mu krie di, u nuonuo bu tsü mu kriekecü sü khatuo liro, kimhie di sü chülietuo ga. Süla, mha, Satan nunu haikecü kru puorei se di, u bu Kepenuopfü pfhe bakecü sü chakha chü se ba ho. Süla, mhako nunu u ki reiliecie, mhako nunu rüdiliecie. Nieko pfhe ba zoliecie. Pfhe bakecü sü we, dodzü vü bate, dodzü vü bakecü la, we pfhe bayakecü khinhie rei pushü we. Süla, uko n züko rei pu pevi phi se. Jeremia 9:17, 18 nu, krodiko Jihova kemiakecü puya. Nieko mhaleshücie. Sidi thenupfümia thekrü chüyakezhako kiliecie. Sidi süko bu vorliecie. Tsiu thenupfümia u do kevimia kiliecie. Süko bu vorlie. Süko bu thekrü chüshülie. Sidi uko la thekrü chüshülie. Sidi u mhi nu u mhi dzü bu kru cüliecie. U mhi nhie nu mhi dzü bu kru parliecie. Kedipuo la ga, thenumia ha, thepfumia ki, u nou, Kepenuopfü ki zü die rünuokuoya. Uko u nou suokecü, mhale pesukuokecü, thenumia gei vorte, thenumia gei bate. Süla Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. Dodzü vü di Ukepenuopfü pfhe baketuo sü we, kecha hauha u rünie kevitho puo kecü Ketholeshü nu uko ki pushü we. Süla Jisue pukecü, a la kra hiecie, nieko a la kra hietacie, derei n thuo n la kraliecie, n kikru la n seyieko la kraliecie. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. Süla Zefania leshü nu pukecü, a kehou la krayakezha rüna la seyie la krayakezhako a pfhü kengulietuo isite. Süla Niepuu mhodzü nu kra di pfhüketa ki, Niepuue sünu, u nou chü kemezhie miemie, u bu sünu u kha pekra miemie shütayakezha uko ngulie. Hauha pfhe keba mhatho kezha se puo kecü uko ngulie. Ibriko thuthe 11:35 nu uko nguliekecü. Thenuko rei u kecha la, themia siaketako rheikelie ngu zo isi. Kepechüu kra thor parta. Uko Paul nuoko Kemesa Ruopfü kijüu gei puo mhatho chüshü kerei kiko, Jisu Khrista kevor kecü teicie 50, 60, 70 do kiko liro, kepechüu kra thor parkecüko le. Thenukoe vo di kecha chüpie kemerie chü ba. Thepfuko te ze vo vü ba, vükhriwa isite. Ukoe kecha chü ba. Süki, u kechüketuoko tupfü, sieketuoko tupfü vor di kese kecü. Thenukoe süko se di kra ba, Kepenuopfü mhodzü nu kra ba shi. Süki rheilieketa, themia rheiketa, thenukoe sü ngu shi. Thenumia kecha ha puo mare thor sa. Thenumia kecha ha puo kekuo nyi thorkecü, uko Ketholeshü kekreikecü nu sü nguliete. Süla, thenumia chakecü, hauha kidepuorei u nei shi, kidepuorei puo kekuo nyi shi. Hauha pfhekeba, Kepenuopfü pfhekeba, u kelhou nu, dodzükelie mhatho kezhatho puo kecü, uko Ketholeshü nunu hauha ngulie we. Jihova tshe, uko la vor di, thenumiako dodzükelie, thakie kevitho puo sü mha kikecü puo ga. Thenumia sü mha pie mia tsümia zakecü, kidepuorei u neiya ga. Mu sükemhie di uko Ketholeshü nu rei ngulie ho, die hauha phrüshütuo. Siro Jopa nu, puo za Tabitha kecü pethakeliemiapfü puo tuo ru, Greek die nu puo za Dorka isi. Thenu süpfü sü mha pie mia tsümia zakecü, mu mha kevi rei chü phi. Siro süki sü puo mhachü di siata. Sirei puo mia puo khrüpie, kibu peso gei pie zhü. Siro Luda mu Jopa unie kepenuokecü la, pethakelieko Pitor se sünu bakecü silie di, mia kenie ketsepie puo ki shü di, puo ki chabi di sie, No hieko ki vor menuota hiecie, sishü. Sitse Pitor sie di unie ze vor siro, puonie vor tse uko puo ze kibu peso gei vota. Süki sü thenu sami kheko puo khie ki tha di, Dorka uko ze keba ki chüpie kezhü bulieko mu pfhemeneiko chüpie di puo kie di kratha. Derei Pitor la sie, peteko bu kitie pra di khutu prata di khutu pfü di chashü, sidi rivo themo tsatie petsulie di, Tabitha, sieliecie, sishü. Sitse puo mhi rholie. Sidi puo Pitor ngulie tse puo sie balie. Sitse Pitor puo dzie teshülie di, puo merhashülie di, puo bu sie thalie. Sidi puo kemesako mu thenu samiko ki di, puo chü perhei sipie uko bu ngulie. Kepelemiapfü puo, mhatho hauha zha thorkecü uko nguliete. Mha pie mia tsümia zakecü, pfhekeba mhatho kezha se puo kecü, uko Ketholeshü hanunu nguliete. Dorka kecü, Tabitha kecü, pethakeliemiapfü puo, puo kepele nu metikecüpfü puo. Puo süla, mha kevi puo kerhei teiki, puo mha kevi kekra chüpie, kejü ketso pfhümiako, ja kemengayakezhamiako tsüshü. Isi tuo ru puo mhachü par di siata. Derei rheikebako, süsü puo bu siata tsü khrie thorketa uko nguliete. Süla thenupfüko vo di kra mu Kepenuopfü ki u mezhie melo. Süki Pitor we nu vo Jopa nu puo dzükezhau khieki bakecü sü ngulie, silie. Isikecü la, puo kieshüliecie, uko lietho uko zievo kieshüliecie, puo bu vor di chashücie, hanu mha kezha puo chütuo, uko kecha kelashü di mha kezha puo chütuo. Thenukoe sü kedo rheiliete, isidi Pitor kie, cha cha ba mo, petse phi mo, isikecü la Pitor-e vor. Isidi puoe kecha chüshütse, thenu samiko, thenupfüko kecha kelashü, Pitor kecha kelashü, isidi puo bu rheilie. Mha kevi chükecü, Kepenuopfü la mha kevi chüyakezhako, Kepenuopfü pfhekeba mhatho sü chükebako, siata zo shierei rheituokecü Ketholeshü ha kepie di uko ki pushü. Süla mha kevi chükecü hauha, Kepenuopfü pfhe keba mhatho puo kecü uko nguliete. Uko keze di Niepuu die kekrei puorei meho lashü khe. La vor di Rom thuthe 5 hanu ha uko keze di mehokeshü nyü ba. Siro kepele geinu miathokelie la, we u Niepuu Jisu Khrista la nu Ukepenuopfü ze kezevilie. Khrista la nu we tsiedo puo nou ketha ngukemezhie hau kepele la lerkelie ze. Mu we Ukepenuopfü kinyiko u ya ngulie ketuo lepie u nei bate. Mu sikecü rübei zo monyü, we kemezhiekecüko nu rei u nei tuoya, kekreilamonyü kemezhiekecüko la u chü kemetilieya, mu meti thakelie la u zho vilieya, mu u zho vikelie la u siedze rei nyilietuokecü, sikecü la Jihova tshe we. We pfhekeba sü we nu u kepele sü khapie Kepenuopfü tsükelie, sü geinunu u kelhou nu u gei puo mhatho chütayakezha uko nguliete. Mu Jisu Khrista pele tuo di mhatho hako chükelie sü geinu kemezhiekecü kru puo ze kese partaya ho. Kemezhietaya shie, uko Niepuu die nu nguliete. Kemezhietaya shie, kimhie di kemezhietaya ga? A mia puonuoko pu bate, derei a pulie suote. Mia u rhie pie kemerie chü se, derei a sü mia mese chülie suote. U chü ki zo die kemezhie thorte. Mia medo chütuote. Derei u chüu zie ki zo die situote, derei a we silie suote, no we silie suote. No rei, a rei, u chü u zie tuo pfü zokecü la kemezhietaya. U nou kemezhietaya. U nou kekrükecü tei rei ze kesetaya. Kemezhiekecü ze kesetaya shi. Derei kemezhiekecü süko nu Jisu a kelakelieu chüliete. A mitu bu nu, a teiru bate. Süla a teiru bie phruwata tse, a teiru sü ba mota die. Mu a teiru ba mota tse, a miu tuolie lhota die. Süla a kemezhie zo, isi shierei, a teiru bie phruwa, a mi bu bie phruwa, di a teiru bu ta bata tse, a miu tuolie lhota die bu, a kemezhie zo shierei, a mitu bu nu, a teiru mesikeba sü, a tuo vütuowe. Kemezhiekecü, u kelhou nu ze kesetaya. Mu kemezhiekecü sü geinunu, u chü kemeti lalieya ho. U ruopfü keta die meti lataya ho. Ai, Niepuu la nu a metilie morosuote. A ruopfü keta die metilie morosuote. Mu metiliekelie sü nunu, u zho vi lata. Mia thuo u se doni chü ba zo shierei. Mia thuo u rhie doni chü ba zo shierei. Ei, a mitu bu bie chawa shue. A teiru keba sü bie chawa shue. Jisu Khrista a kelakelieu, a Niepuu chükelie sü, a pedzüwa shue. Idi u zho vi lata. Mia thuo doni chü ba zo shierei, u zho vi lata. Mu u zho vikelie sü u tesüpie, u bu u siedze puo nyiliete. Yasau ze kese laliete. U mitu bu petuolie di, yasau vorkezhü ki, yasau cha philiete. Hauha Kepenuopfü mhatho we. Hauha Kepenuopfü die we. Süla nieko pfhe ba zoliecie. Nieko teisozhau morei puo ba vüdo sikemo la. Satan-e nu doni chü di, tetsülie keviko tetsütuo di, losha keruo tuo di, puoe pfhükho pfhükhe tuo zo shie. U kechü kedekecü nunu rei, Satan-e nu mhasikecü nunu, no hau si molie kenjü, no si molie kenjü, ikecü, u pekawaketuo la Satan-e nu, kijü zho doni kecü se vor di, u pekakecü, u bie pesuokecü, u kechü kedekecü, sikecü rei nyiya. Teinyüu, puo mi pie, teigei themvü, Kepra bie rupie kijü süwata shie. Satan-e nu puo dosuo thor di, themia kelhou nu sü cite. Tsiedo sü cite, tsiedo sü haite mu, haikecü puo silie zo rüvi le, si zo rüvi le. Haikecü se di u kedokecü, Satan-e nu doni chü di hai vor zo. U bu, u mitu bu bie phuwaketuo la, u mitu bu nu tirü keba sü bie phuwaketuo la, sü pedzüwaketuo la, Satan-e nu hai di doni chü u kedo zo we. Niepuu die hako bu uko khruohishüke. Niepuu die hako bu u nou balie ke. Jihova dieu we nu themia metsü melou nu leya. Sidi mha kevi kesuoko ze kho kekreishüya. Jihova dieu we nu ziecha puo kemhie di, we chülie lho baketa, we volie lho keba, süko u chau chü kemezhü u tsüshüya. Sidi Kepenuopfü pelekelie ki, Niepuu we sünu kekuo khashüya si, Niepuu we sünu kethepfu khashüya shi. Sidi u bu sü penyüliekevi, Niepuu we nu se di u tsü, u khruohishüyakezha uko ngulie. Jihova tshe we. Uko pfhe keba themia phre we. A rei yasau pfhe ba we. No rei yasau pfhe ba we. Uko peteko rei pfhe ba phre we. Süsü teicie kiteiki puo vortuo shi, teisozha kiteiki puo tuo shi, morei puo ba vüdo sü kiteiki puo vortuo shi, no rei si mote, a rei si mote. Süla, rhorhei pfü di, nieko dzü balie, mu rhorhei pfü di pfhe baliecie. Ketholeshü hakemhie di puo ki pushüte. Kepele nu u nou dzü balie, Jisu a kelakelieu chüliete. Kemesa Ruopfü a nu bate. Tirü a gei bate. Dzü balie, derei rhorhei pfü la balie site. Sü kikecü puo nu ga, Satan mhatho zatie, Satan bu u pekawatuo bakecü zatie, rhorhei pfü balie nu shie, kinhü u pekayakezha, diekro puo uko, Niepuu diekro puo phrükerkeshü uko nguliete. Süla, rhorhei pfü baliecie. Satan nu tetsülie keviko tetsütuo bakecü la, uko rhorhei pfü di Niepuu mhathoko chü ba zoliecie, pfhe ba zoliecie. Jisu thuo die ha pu lashü. Johan thute 7 nu, a tei tso moluo, derei nieko tei tso si baya zo. Süla chaliecie, vo di chaliecie. Jisue teigei kimhu geinu Kepenuopfü Jihovae ketsü khushüliecie, isi di khukeshü sü ze di Jisue kimhu geinu, teigeinu kertuo. Ketholeshü dieu uko siliete. Kiteiki puo di si mo, derei pfhe baketakoe, dojü se baketakoe, Jisu ze kesetatuo. Derei sü teiu vor moluokecü nu, a teiu rei, n teiu rei, tso si baya zokecü, Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü we. Cie rei kenuo rei, a tei tso ba zo, n tei tso ba zo. Süla, dojü pfü di, pfhe ba zoliecie, cha ba zoliecie, Kepenuopfü kepele nu meti ba zoliecie, Niepuu zhapuko chü ba zoliecie, Niepuu mhathoko chü ba zoliecie. Puotei hanu ha, Niepuu chatha puo khakeshü. Themia kro puo, u mitu bu, midzü ba mote, tirü ba mote, derei tu pfü di, vor bakecü ba zo ho, liethomia kro puo, member kro puo, isite. U zho keweko khawa rekecü kro puo ba zo ho. Niepuu we sikecü puo pukeshü ngulie we. Süla, no sikecü huo n gei baya ro, Niepuu die haha bu n khruohishücie, n rüchüshücie. No Niepuu die haha le pesushücie. Sidi puotei kevi, cie n ki bakecü ki, no tirü süsü peleliecie. A metsüte, a khashü metsüte, a sodu tuo, nuo nhie nu, A die rü pelelietuo. A Jisu Khrista liepie a vie chülietuo. Sikecü ho leya liro, süe n la puotei kikecü puo vor di shi, si mokecü Kepenuopfü die hauha rei leshükhe, isidi puotei u ki bakecü ki, Jisu Khrista liepie u vie chülie shi. Teirü sü pie n mitu bu nu shüliecie. Niepuue sü ze di japie tsütuo. Uko themia kekra, u nou suo nu zie, u pie kemesi kekra, Niepuue lhoupie kemejapie uko tsüshüwate. Themia kekra, cie rei, puo pie mesi, thenu kemezhiekecü kekra bawe. Sirei nieko puo kedi kechü mu puo kemiatho pfhü perieliecie. Sitse mha süko pie nieko tsüsa zotuo. Jisu Khrista liepie u vie chükelie kide vi shi. Sünunu Niepuue u pie kemesi, süko sü chü kemejapie u tsü u khruohi shüyakecü. Uko Kepenuopfü die hako ha rei leshükhe. Jihova tshewe. Uko rü u do keviko mhielie khe. Rü u do kesuoko mhieta hie khe. Idi u pepi kesa la pie Kepenuopfü tsü di, Niepuu theja u phrekelie chülie morosuo. Uko keze di cie, keze di Niepuu he sünu keze kepekro votuo mu cie, uko u nuo cie puo bu Ketuni zo bu cie Assam nu project director chü ba. Puo bu share di Niepuu ketshe tsali hauha chüshütuo. Isidi uko keze di Niepuu kerükra. Thie sie rei pu. satuo. Ako teigei bakelie ki süu bu kelitatuo. Kepeleko sünu ba di Jisu tse sitatuo. Jisu tse sitatuo. Jisu tse sitatuo. Kepeleko sünu ba di Jisu tse sitatuo. Praise the Lord. Süla themia kehoupuorei puotou chü mo di niekhrüda sü cü, morei Niepuu hieu krie liro, Niepuu mo mu puo zie kitsatie jotatuo. Derei themia kehoupuorei puothuo puo rüli le menuo di niekhrüda sü cü mu tehie sü kriecie. Siro themia kehoupuorei Niepuu mo dze le menuo mo zo di cü mu krie ro, themia süu puothuo puo kejo cü mu krielietaya. Hauha la nieko donu themia kekra meca mo mu mhachü ba, mu themia kekra siata zhü zo. Derei we u nunu sü le menuo liro, Ukepenuopfü u pejolietho. Thezie dzüluo sü, Jisu zieu we, sü u chü kemesa shüyakezha zieu we. Süla uko bu tsiedo ha, Jisu meho tuoshülie, puo zieu meho tuoshülie, puo meho tuoshülie, puo kemezhiekeshü, krus geinunu kemezhiekeshü, sü meho tuoshülie isi di. Mha huo tsi tso kemo huo tuo zo shierei, sü pie Jisu peleshülie. N zieu we, a kemhie di, a chü kemesashü we, uko peteko rei sü leshükhe, sü mehoshükhe. Niepuu we, no kikecü puo n la rükecü, kikecü puo n kelhou nu n pie chütuo shi, Jisue sü lhou kemeja pie n tsütuo, Jisue sü n khruohishütuo. Süla, uko u kha kesa la pie Niepuu tsükhe. Niepuu kerükra he ha nunu, we tsi tso moketa, u tirü puo nu, u tirü sü khashülie rükecü, u mitu puo nu tirü bu lelie rükecü, we Jisu zieu geinunu sü khashülie vi we, sü chü kemesalie vi we. Süla uko tsiedo, u kha kesa la pie Niepuu tsükhe. N kechü kenuko rei chü keshürhoshütuo. N kephoumako rei va pie n tsütuo. N pie kemesiko rei chü kemeja pie n tsütuo kecü. Uko Niepuu die hauha leshükhe. Niepuu za nu uko ba pecha za bate süla Niepuu za nu va puo sie thashü. Chü kemesakelie mhatho süko sü chüliete. Süla hieko pastor deaconko mhatho ha chüshütuo mu uko, hieko hakia nu mhatho morokesuoko chüshütuo süsie. Keze di Jihova tsheshü, Niepuu mo hauha la, a bu kethezie pie Kepenuopfü ki chakelie chükhe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe, n pezie we Niepuu Jihova. N nuo Jisu ketseshü di, Jisu bu puo chü puo pu hauha kemezhiekeshü, n pezie thorle. Jisu, mia bu n huo n vükeshüko la, n vü chiekeshüko la, n vü mvükeshüko la, hieko kechükenyüko chükeshürhowate shite. Süla a mo hauha, niekhrüda hauha a mo zo ho. Süla hauha a mo te ro, nieko tsülie di shürholiecie, viliecie. N pezie we, hauha n mo te, hauha n chüu te, süla hieko hauha tsütuo. Mu themia chü zhieketa tie, hieko kuo kemo, meca kemo, hieko kelhou nu mha kekra ze keseya we. Hauha tsükeshü ze di, kechükenyüko bu rei vicie. Shürhotakelie kekuo khashücie. Tsiu siro, themia u kelhou nu, lhou khrielie rekecü. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo ho. Liepie chüliecie, hauha a mo zo, isi. Jihova tshe. Praise the Lord. Ketholeshü nu, tehie hauha rei nieko la nu rukepar, a zieu la, dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hauha kriecie. Niepuu die hakemhie di uko ki pushü. Hauha dietsi diekhokelie zieu te. U chü kemesakeshü zieu te ho, süla keze Jihova tshe lashü di, a bu Kepenuopfü ki a mezhie melokelie chükhe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. N pezie we. Mia bu zohou tsü re sü pie n tsü gei shüshü. N vüshü, n vü mvüshü, n zie süko nu sü kru par. Tsi diekhokelie thezho kesau zo we. Nieko hauha krieliecie, hauha krie phrecie. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. Süla Niepuu za nu uko hauha, liethomiako hauha keze kezapie kecükecü mhatho süko sü chütuo ho. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kecü la, nie kehoupuorei mhatsülie di vo salie.